Цікаві факти. Бджола. Бі. Комар. Москіто. Бджола. Бі. Комар. Москіто. Павук. Спайдер. Коник. Grasshopper. Павук. Спайдер. Коник. Grasshopper. Оса. Васп. Бабка. Dragonfly. Оса. Васп. Бабка. Dragonfly. Черев'як. Worm. Метелик. Butterfly. Черев'як. Worm. Метелик. Butterfly. Сонечко. Ladybug. Мураха. Ant. Сонечко. Ladybug. Мураха. Ant. Гусениця. Caterpillar. Цвіркун. Cricket. Гусениця. Caterpillar. Цвіркун. Cricket. Тарган. Cockroach. Жук. Beetle. Тараган. Cockroach. Жук. Beetle.